Menen lima ya kenbusa, shitak pasamatsüsa, temenen temeshi purtem, Satan-tsü mapang tongogo. Yihova Tsüngrem ainagi alima rongsen ajakji, awi mokolong kümtsütsü, shitakba mulung mi nungji ronga alitsü, menen purtem tangsa mulung meyipang pai na jadagi. Taküm aser rongsen sempet ajak Kibuba meyong lir, tanü sa pai na jadagi, yakta ne mulung meyipang. Yihova Tsüngrem ainagi alima rongsen ajakji, awi mokolong kümtsütsü, shitakba mulung mi nungji ronga alitsü, menen purtem tangsa mulung meyipang pai na jadagi. Ali taküm rongsentemi, nenela kümzüktima, kenela kümzüktsüsani, kecha inyaka melika. Yihova Tsüngrem ainagi alima rongsen ajakji, awi mokolong kümtsütsü, shitakba mulung mi nungji ronga alitsü, menen purtem tangsa mulung meyipang pai na jadagi. Duncan Fellowship nung aliba tetsütemi koba ken tajung ajanga asenok nem tanela chiyungtsü bener arutsüogo, parnok ajak dang kanga dang pelar, Tsüngremi nenok sempet aser taküm maneni dang moajangma. Tanü Brihostibar, July mezüng Brihostibar anepdang, Tsüngrem külemtsü asoshi, Tsüngrem chirtem kuinaka pei pei kidang aser tesem balala nung mena lir, nenok ajak dangi Yisu Khrista temeim salem lemsateper aser yamaji Dimapur Ao Arogo membertem dang masü, saka shirnokisa iba Tsüngrem o angashidir aser iba tekülem nung tendir, nenok ajak den maneni Dimapur Ao Baptist Arogo Women Ministry ajanga Yisu temeim salem lemsatepa metetdaktsür. Tanü asen lima nung iba COVID-19, iba pandemic ajanga asenok Tsüngrem chirtem pa temeshiba kidang arua agi, asenok sadok sadoka Tsüngrem nüngsang den kendena aser pa temekülemtettsüsa joko tazüngtsü agibo ita pungububa asenok arudagi. Saka Tsüngrembo tanela aser pa ajaklen alir asünungji, asenoki Tsüngremer rongsen agi yangra yutsüba temeshiba kidang arua, asenoki pa mekülemtetakasa, pei pei kidang shirnokisa Tsüngrem dang ajemalua, Tsüngrem dangi oagi pa külemer, Tsüngremi nenok ajak maneni dang moajangma. Tanep asenok den Tsüngrem o ka lemsateptsü maongka tulu angu nung Tsüngrem tenüngsanga, asenok deni Lipok tapu 39, tukong 2 nungi 4 tashi, aser Osang Tajung Mark tapu 4, tukong 36, item lai otem dakji ajemdaker külen, Tsüngrem tatenba asenok den aliba, aser ibaji ajanga asen taküm nung koda temoatsütem angur, aser koda asenoki taküm, Christian taküm ka takok ma nung jajateter, iba Tsüngrem o tatsü asenok dangi bener aruner. Asenok den laishibaji yamai azünger, Lipok tapu 39, tukong 2 nungi 4 tashi. Aser Kibuba Yosep den liasü, aser pa sadok sadoka ali, aser Ijip nunger kibur kidang ali. Aser Kibuba pa den lir, aser pa kü daki inyakba ajak azükarudaktsür ta kiburi ajitet. Anungji pa madang Yosep yimli bilem angu, aser pai pa tenzük, aser kiburi pei kidang rongsen ajak madak pa kü dang südaktsü. Ano maneni osang tajung Mark tapu 4 tukong 36. Telokji toktsür pa rongnung koma liasü, yamaji parnoki pa parnok den anir ao. Aser ano tanga rongtema pa den liasü. Yisu aser nütsüngtem tzüyim küleni rong nung aoba, aser parnok rongji dang masü, saka parnok den tanga rongtema aoba indang asenoki iba Tsüngrem o nung angur. Tsüngrem o agi asenok ajak moajang. Asenok den sarasademer. Hallelujah, Kibuba taküm Tsüngrem, ne tesüngmangtsü taküm o, onoki alimashi shisatsü kecha agi angatettsü makok. O Tanela Temeshi na arung, onok den na tenang, Oba, na onok nem ne o taküm oji angatetdakjang. O Tsüngrem, ne temeshiba o onoki angatettsü merangdang, Kibuba Tanela Temeshi aina arua onok den tena, Kibuba nai onok ajak moajang manu ta sarasademer, Oba nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Asenok Christian taküm ka, Tsüngrem den jajadang, aser iba lima nung asenok jajadang, tia tensa mapang tetibo kasa masü. Nisung aikati bilemer, ozü kibong nung, kü taküm nung, iba timtem khuret ya süitema oa tokrabangla, mesürabang kü kinungpo melenshia tokrabangla, mesürabang ozü rongsen jenjang ya tajungba küma tokrabangla, pela dang jangratema dang alitsü ta asenoki aiben shisadanger. Asenok taküm nung shisabulu tenok tangtsütem, khuret arubatemji jenjang balala nung arur. Asenoki koktettsüsa kenken arur, aser kenkenbo asenoki mokoktettsüsa, tanü ama iba pandemic COVID-19 ajanga alima nung meimchirtem lak aika taküm samaba, aser ano yamaji ainaka shirang yipten nung aliba, aser asenok taküm alirtema, junga alirtema, satem satema, Tsüngrem metenzüktettsüsa, aliwadangtem meinyaktettsüsa, tensa bener aruba, item ajak ya atalokdang, saka asenok Tsüngrem chirtem asoshibo, Tsüngremi ya meteta lir, Tsüngremi ibai azüoka lir, aser pai kenübosa asenok asoshi tajungtiba lenmang ka bener arutsütsü ta asübaji asen tamang aser asen timla. Kechiyong Tsüngrem asen den tena lir. Tanep asenok den Lipok tapu 39 aser Osang Tajung Mark tapu 4. Iba nungi koba ni laishiba tukong kar züngogo, iba dak ajemdaker külen, Tsüngrem tatenba asen den aliba ajanga, asen taküm nung koda temoatsütem angur, aser tatidang khuret balala ajurudang, asenoki item ajanga koda otettsü, iba o tatsüka asenok den Tsüngrem o lemsatepner. Paul-i ashi, Philippi tapu 4 tukong 11 aser 12 nung, ni kechi tia jenjang ajurudir ajuruaka, temulung sadang alitsü angazükogo. Aser ka alidanga, makai alidanga, timtem mapang nunga, khuret mapang nunga, tepela mapang nunga, ni Khrista den jajatsü angazükogo. Aser ni yamaji jajar ta Philippi kaket nung shia aliba ama, asenok Christian taküm ka nung Pauli ajangshiba ama, Khristaji asen taküm nung Kibur Khrista ta chichiba asen taküm nung lirabangla, Tsüngrem asenok den tena lirabangla, asenoki kechi tia jenjang ajurudir ajuruaka, item ajak ajanga aotsü asoshi, asen tashi agi masü saka Tsüngrem leniba kübok, Tsüngrem tashi kübok asenoki jajateter. Asen taküm nung timtem khuret shisa bulu arubaji, ibai Tsüngremer nükjidong kecha makai marudaktsür. Tsüngremer sentong ka lir, Tsüngrem nükjidong ka lir, asen tebilembatem Tsüngrem tebilembatem masü, asen sentongtem Tsüngrem sentong masü ta asenoki Tsüngrem o ajanga angazüka lir. Anungji asen taküm nung rongsen samar asü, mesürabang tashidak tulu ka agi asenok meneper asü? Asen temeimbatem iba lima nungi bener aoba ajanga asen taküm koda asütsü ta khuret agi atonger asü? Asenok ajaki metet, aseni amangba taküm Tsüngrem asen den tena lirabang, item ajak ajanga aotsü asoshi asenoki jajatettsü. Aser pa den lirabangla, Tsüngrem asen den tena lirabangla, item ajak ajanga aodang Tsüngrem temoatsütem, Tsüngrem leniba asenoki meteter. Yosep taküm küm 17 asüdang, pa ya tebui kanga dang meimba, alakteta meimba jabaso ka liasü. Aser yamaji pa taküm nung iba ama temoatsü nung jangratema, teti nungertem arem nung wagi sanükba mapa, bilemseta inyakba mapang nung pa kidang anisüngzüka jangratema aliba mapanga pa taküm nung liasü. Aser pa kena anogo tebui, neti nunger koma lir reprangtsü asoshi, neti nunger dangi oang ta aser pa yok. Aser yamaji pai kanga dang ani bilem arema teti nunger dangi Sekim nung wagi teti nunger santem anüker asünungji iba jakaji bushia ao. Saka parnok ano talangba jakai rem lanu bushia santemji anir oa toker liasü. Aser ano yamaji iba jakia ano Yosepi, ai, ni lenmang talang mejajali, kübu dangi miba oa tokti ta masü. Saka pai ano odang arema, teti nunger koma lir ta reprangtsü asoshi, tebui ashiba anga pa teti nunger dangi ao. Dotani Sekim nungi teti nungertem oa toker liasü, aser Sekim aser Dotan tena tsüngdaji mile 25 ta laishirtem kari shia lir. Anungji mile 25 tashi pai ani bilem jaja teti nunger ajurutsü asoshi aodang, teti nungertemibo pa tepsettsüang renemer ataba asenoki angur. Saka Tsüngrem sentongji asenoki kodang reprangdangdir, Yosep den Kibuba liasü ta asenoki Lipok tapu 39 tukong 1 nungi kodang züngyonga odir, aiben Kibuba Yosep den liasü ta asüba asenoki zülua angur. Kibuba Yosep den tena aliba ajanga, Tsüngrem pa den tena aliba ajanga, mezüngbuba nung pa taküm nung temoatsü azükaroka ajuru. Aser ibaji kechi ta sürabangla, teti nungertemibo pa yoktok, alar ka ama pa yoktoker külen, memetetba lima, mamanger lima, Ijip limai pa alar ka anir ao. Saka Pharaoh kübok aokodong, Ijip nung Potiphar kidang, Potiphari pa alizük, aser Potiphar kidang pa yamaji kidang kilir ka ama, alar ka ama inyaka alidang, Yosep den Kibuba tena aliba ajanga, pa kibur kidang pai inyakba ajak nung azükarudaktsü, temoatsü lidaktsü. Aser yamaji, pa yamaji liyonga aodang kiburi pa dak kanga dang temulung adok. Aser iba kidang kiburi ashi, oda pa chiyungtsü dak alaka, kiburi kecha memetet. Iba kidang rongsen ajak madak Yosep kü dang südaktsü. Anungji Kibuba pa den aliba ajanga, pai inyakba ajak nung azü karudakja, yimli bilem ngua Yosep jangratema anisüngzüka liasü. Saka Yosep yamaji pa den Tsüngrem dena lia anisüngzüka jangratema aliba mapang nung, ano tanabuba nung pa taküm nung kechi ajuru ta süra bangla, pa dangi tatidang tulu ka aru. Khrista nung temeim atianutem, Tsüngrem den jajaba mapang nung, Tsüngrem asen den dena liakasa, iba alima nung alir asünungji asenok dangi tatidang khuret balala arur. Yosep taküm nung iba tatidang ya alima meimchir tashi kisüng agi koktettsüba masü. Kechiba ta süra bangla, pa alar ka ama mamangba lima, Egypt lima nung Ibri nunger ka, aji parnok kin mechitepba aser kanga dang tesembatsü Egypt nungeri parnok Ibri nungerji iba amaji züngshiba tia tensa mapang ka nung. Aser kiburi pa alizüka tukur asünungji, alar ka taküm asünungji, tepseta indoktsüjia par mulung. Iba ama tensa mapang ka nung, Yosep dangi tatidang tulu ka aru. Aser ibaji kechi ta süra bangla, Potiphar kinungtsü pa dak meim, pa dak sakloka meim. Aser pa anogoshia Potiphar kinungtsü Yosep mesüzük, saka Yosepi kechi ashi. Lipok tapu 39 tokong 10 nungji, kena mati lai Yosep dang asüngdangaka pai menangzük ta asenoki shia angutsü. Aser ibai kechiba ta süra bangla, Yosepi ashi, kü kiburi iba kidang aliba ajak kü nem agütsü saka na dang kü nem magütsü. Anungji kü Tsüngrem anema ni koda tai menatsü ta Yosepi iba tatidang tulu kokteta, ano maneni Tsüngrem den jajatsü tenzükba asenoki angur. Asen taküm nung, Yosepi ajangshiba ama tatidang khuret, iba dakji talila ashiko kari ajangshia alitsü akok. Aser yamaji asen taküm nunga lenmang balala nungi tatidang arur. Saka item ajak koktettsübaji, Tsüngrem asen den dena lira bangla, asenoki item tatidang kokteta, Tsüngrem den anogoshia jajatettsü. Ano tasembuba nung, Yosep den Tsüngrem dena aliba ajanga, ano pai temeim aser maongka anguba asenoki angur. Aser ibaji, Lipok tapu 39 tokong 21 nung, saka Kibubai Yosep moatsü aser pa den ali, anungji tepokdak tanükeri pa meimdaktsü. Pabo Tsüngrem den jaja, pai ochi inyakba yong, pa tepok daki yok, aser iba tepok dak yir külen pa aliba mapang nung, jail nung tanishirtem ya Yosep dak meimtsüsa Tsüngremi maongka agütsü. Asenok den Tsüngrem dena lira bangla, asen tsükchir ya asen dang meimtsü. Parnok Egypt nunger, iba ya Ibri nunger ka, bendanger ka, alar ka, saka iba dang meimtsüsa Tsüngremi meimchir temulungjang amshibaji koda. Tepok dakjia, pa temeim angu, maongka angu, aser jail nung alirtem ajak anepalutsü asoshi, Yosep nem iba maongka agütsü. Pa kibur kümdaktsü iba jail kidangjia, aser pa jangratema yamaji liasü. Tsüngrem asen den dena lira bangla, ochiba asoshi asenok teküpokba jenjangi ajemzüka yoka kasa, Tsüngrem asen den dena lira bangla, Tsüngremi asenok meimtsü. Tsüngremi asenok meimdaktsütsüsa meimchir takümji amshitsü, aser asenok nem maongka agütsütsü. Ibaji Tsüngrem tenangzükba tulu lir. Aser pezübuba nung, ano yamaji Yosep taküm liyonga aodang, bendang lima ka nung, kinunger mali, atianu mali, iba ama alar ka ama liyonga aodang, Yosep taküm nung ano kechi atalok. Pa jail nung aliba mapang nung, Pharaoh marok amsang aser am asangsang tenati pungmang kaka pungmang, Aser tena shimaka, jashi süta alidang Yosepi, tena dang oar nena koda asü ta sensakseba mapang nung, tenati pongmang ashi, aser iba pongmang ratettsü asoshi, Yosepi ano iba mapang nungjia, pai asüküma, pai inyaktet ama masü saka, Lipok tapu 40 tukong 8 nungji Yosepi ashi, teratettsü tashiji Tsüngremi agütsür masü no ta ashiba asenoki angutsü. Khrista nung temeim atianutem, asenoki aiben, Tsüngrem sempet, Tsüngremi agütsüba sempetji asenok sasa inyakteter ama, asenokibo jembi shiner, inyaka toker alir. Saka Yosepibo yamaji kodanga masü. Teratettsüba tashijibo Tsüngremi yongago, Tsüngremi angshitettsüago, anungji nenok pongmangji shidangang ta aser, parnoki pongmangji lemsatepdang, Tsüngremi pa, Tsüngrem pa den tena li nungji, iba pongmang teratetba shitak rateta agütsü. Aser anogo asem nü tsüngda nung, tena prongla taküm nung, Yosep ajanga Tsüngremi ratettsüba ama taküm nung atalok. Aser yamaji Tsüngremi Yosep den tena, iba jail kidangjia, tepok dakjia, Tsüngrem mapa inyaktsüsa pai maongka ngua liasü. Pungububa nung, Tsüngrem Yosep den tena aliba ajanga ano maneni pa taküm nung kechi atalok ta sürabangla, Lipok tapu 41 tukong 1 nungi züngrabang asenoki angur, aser tukong 38ji asenok den yamai zünger, Pharaoi parnok dang ashi, Tsüngrem tanela aliba nisung Yosep ama asenoki kar ngudi ma? Tsüngremer o, aser Tsüngrem tena aliba taküm ka nung, Tsüngrem jungkai adokba koda jangratemtsü lir. Pharaoh, Egypt chuba, pa alema iba Egypt lima nung tuluba shinga mali, saka iba mamangba pur ka yagia, Yosep dak Tsüngrem tanela aliba ajitet. Aser yamaji, pa ni chuba menden nung dang mendi, saka kü yimli madak na kibur sang ta Yosep tesüngmangtsü temabai ajungkaba asenoki angur. Tsüngremer mapang nung asenok asoshi, asen nidang Tsüngrem denji shitak lirabangla, asen den Tsüngrem tena lirabangla, asen taküm nung jenjang balala nungi temaba temabai Tsüngremi ajungkaba asenoki meteter. Alar jenjang nungi chuba mendeni atubaji, aji atamata dangbo masü. Aser ibaji kenü anogo ita küm ka ana nung ajuruba masü, atalokba masü. Yosep taküm küm 17 asüdang, teti nungeri alar ka ama yoktok. Aser bendang lima nung tia jenjang balala ajanga, khuret balala, alar ka taküm asü nungji kodangang pa taküm tembangtsür memetetba tia jenjang nung. Saka Tsüngrem pa den tena aliba ajanga, pai inyakba ajak nung Tsüngremi azü karudakja Tsüngrem tashi nung aniba asenoki angur. Anidet tapu 33, tukong 14, 15ji asenoki kodang züngdangdir, idaki tukong 14 aser 15. Kibubai langzü, kü tatemba ne tenaotsü, aser ne nem anisüngzük agütsütsü. Mosai langzü, ne tatemba onok den marura onok yang nungi anir toma. Israel nüburtem alar tia nungi aniteter külen aruba mapang nung, Sinai tenem nungi apu sütsüba mapang nung Tsüngremi, ni nenok den marutsü, kechiba ta sürabangla, Israel nüburtemi Tsüngrem kanga dang jashidaktsü. Anungji parnok den ni maotsü ta Tsüngremi ashidang, Mosa aser Israel nüburtemi ajemalua parnoki sobua aliba senti rongsentem ajak agizüka indoker parnoki kodang Tsüngrem dangi ajemalua ao, Tsüngrem temulung melenshi aser ni nenok den arutsü. Aser yamaji Israel nüburtem den Mosai aoba asenoki angur. Tsüngrem asen den tena melira bangla, asenoki iba ainer lima, iba timtem tekangshia kidang sünga liba lima ya ajanga motettsü. Anungji asenok tashimait asenok mokokmin Tsüngrem dangi bener oagi, Asenoki Tsüngrem dang tatok meshir külen, Tsüngrem na onok den tenang, kü den na liang, ozü kibong den na liang, ozü lokti den na liang, aser na meterabang onoki motettsü, na tena dang onok aotsü ta Tsüngrem dang asenoki shira, pa temulung melenshitsübaji, Tsüngremji aria bilemba, temeim agi sünga liba Tsüngrem lir ta asenoki idakia angateter. Anungji Tsüngrem tatemba tena parnoki Kanan lima atongba asenoki angur. Rom tapu 3 tukong 23 nung, ajaki temenen mena aser Tsüngrem sentsüwangshi matonger. Yosep taküm nunga, pabo temeshi, paibo temenen memena ta masü ko, pa daka tashimait mokokmin aina ka dang liasü. Yamaji asenok taküm shia nung, meimchir taküm shia nung, tashimait mokokmin aika na ka dang lir. Saka item ajakji asenoki Tsüngrem tsüngdangi bener oa agi, Tsüngrem asen den tendakja, Tsüngrem den asenok jajatsübaji kanga dang tongtibang. Mark tapu 4 tukong 36 nung, parnok den Yisu tena aliba yong, rong nung, tzüyim tzüsem yipru tulu aidakasa, nütsüngtem aser rong nung aliba nüburtem ajak kümzükba asenoki iba laishiba nung angur. Yisu tena aliba ajanga, Yisu asen kibong nung tena aliba ajanga, Yisu asen taküm nung tena aliba ajanga, asenok taküm samatsüsa khuret balala, lendong balala asenok dangi arudang, tatidang balala asenoki ajurudang, item ajak ajanga asenoki otepa angur. Aser Yisu aser nütsüngtem dang masü, saka iba rong nung, aser iba meketa tanga rongtemba oya liasü ta asenoki Osang Tajung Mark tapu 4 tukong 36 nungji züngogo. Anungji, asen kecha taküm asen kibong dang masü, saka asen meketa aliba nüburtema kümzüktsüsa, parnoka iba tzüsem yipruji Yisui anendaktsüba ajanga, parnok meketa aliba rongtemjia oa agi tzüküm kümzüka tongtepba ama, Khrista nung temeim adianutem, asen den Tsüngrem tena aliba asenoki kuli sütetrabangla, asen taküm nung ibaji asenoki liteta sayutetrabangla, asen anasa aliba, asen külemi inyakertem, asen külem kiyongkinartem, asen külem lokti nung metemertem, aser ano asen meketa mamangba purtem jenti, item ajak jagi Tsüngrem tashiji metettsü, aser parnok taküm nunga yamaji, parnoka tekümzükba nung tzüküm tongtepba ama, Yisui pa mena aliba rong nung dang, iba kümzüktsü asoshi dang iba tzüsemji anendaktsü nung, parnok ajak kümzüka tzüküm tongtepba ama, asen taküm anir aotsübaji Tsüngremi mulunga lir, aser iba tatemba asenok den tena alitsü asoshi pai tetidang asenok den tena alitsü mulunger. Yosepbo bendang lima nung, Khrista nung temeim adianutem, nai tang ajanga aoba khuretji onsara tulu ka ta bilemer asü. Yosepbo bendang lima nung ako, adianua maliasü, tembara maliasü, aser yamaji pa khuret lemsateptsü shinga maliasü. Saka item timtem khuret tatidang alar taküm ka ama pa tangar kidang lia, tepok dak lia, yamaji Tsüngrem kuli süteta ja, pa den Tsüngrem tena aliba ajanga, Kibuba pa den tena ali nungji, Tsüngremi pa ajungket moatsü, aser jentibur asoshi pa takümji instrument ka ama kümdaktsü, aser ayawara tulu nungi nüburtem jenti kümzüka, taküm kümzüka yutsüba, aser par adianutema, par kinungertema, pa dang tamajung inyak saka parnok ajak iba ayawara tulu nungi kümzüktsüsa, Tsüngrem tena aliba taküm ka ajanga, Tsüngremer mapa tulu jungkai adoka inyakba asenoki angur. Anungji, nütsüngtem den Yisu rong nung tena aliba ajanga, parnok lendong tulu tesamatsü nungi kümzükba dang masü, saka par meketa aliba rongtema ajak kümzüka tzüküm tongtepba ama, asenok Christian taküm ka nung, anogo shia Tsüngrem den jajaba nung, asenok den Tsüngrem tena lirabangla, asen kecha taküm, asen kibong, asen atemba lokti dang masü, saka asen meketa aliba nüburtema, aser Tsüngrem memetetba nüburtema, Yisu dangi anir arutsüsa, asenok takümji kuli sür kaka asütsü. Iba Tsüngrem o agi asenok ajak moajang. Asenok den sarasademer. Kibuba Tsüngrem, ne taküm o tulu asoshi oba onoki ne tenüng asangar. Ne o angashiba purtem ajak Kibubai moajang. Aser yamaji ne tatemba onok den metenra, onok maotsü ta Mosai shitetba ama Kibuba Tsüngrem, na tatemba onok den atentsü, aser onoki iba bendang lima ajanga, kotak lima matong tashi Kibuba ne den jajatettsü. Kibubai onok ajak nem iba taoji agüjang ta sarasademer, oba ne mulung sang. Amen.